Hrơi anai, hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua tal 12 amăng thun đăo C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang čih. Črăn 7, mă mơ̆ng glông 21 truh pơ 29. Ƀu djơ̆ djŏp pô laĭ kơ Kâo: Ơ Khua, ơ Khua, amra dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai ôh, samơ̆ pô ngă tui tơlơi Ama Kâo ƀơi adai kiăng. Tơ hrơi anŭn lu pô amra laĭ kơ Kâo: Ơ Khua, ơ Khua, ƀu djơ̆ mơ̆ng anăn Ih gơmơi ba hiăp adai laih? Mơ̆ng anăn Ih gơmơi pơđuaĭ laih yang sat? Mơ̆ng anăn Ih gơmơi ngă lu bruă kơtang hling hlang anŭn hă? Hăng lơ̆m anŭn Kâo amra laĭ tơpă kơ gơñu: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh. Đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo, ƀing pô ngă sat. Hơnŭn hlơi pô hmư̆ dŭm tơlơi Kâo laĭ anai hăng ngă tui, pô anŭn jing kar pô kơhnâo pơdơ̆ng sang ƀơi pơtâo tơli. Hơjan lê̆, ia rô, angin pưh pơtlưh sang anŭn, samơ̆ gơ̆ ƀu tlưh ôh yua kơ ngă laih ƀơi pơtâo tơli. Hăng hlơi pô hmư̆ dŭm tơlơi Kâo laĭ anai, laih anŭn ƀu ngă tui ôh, ñu jing kar pô mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi čuah. Hơjan lê̆, ia rô, plư̆ pưh pơtlưh sang anŭn, ñu tlưh hĭ hăng răm rai prŏng biă. Hăng jing laih Yêsu Khua laĭ dŭm tơlơi anŭn, ƀing ană plơi pla lăng hling tơlơi Ñu pơtô, yua kơ Ñu pơtô kar pô hmâo kơdrưh, ƀu djơ̆ ôh kar ƀing nai gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Ta phrâo hmư̆ laih tơlơi klă bruă hiam ơi Matthêô ñu pơčih mơit kơ ƀing ta. Ta phrâo hmư̆ črăn hiăp hăng ñu laĭ kơ abih bang ƀing ta, samơ̆ ñu laĭ kơ ƀing hlơi hmư̆ tui hiăp ñu amra ngă tui, pô anŭn jing kar pô kơhnâo pơdơ̆ng sang ƀơi pơtâo tơli. Ñu laĭ kơ ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơjăp, hăng ta hơdip, ta ngă tui hiăp Khua Yang Adai pơtăn. Ta ngă bruă hiam, bruă tơpă. Ñu laĭ kơ ƀing ta, ta pơdơ̆ng sang ƀơi, ñu laĭ ƀing ta pơdơ̆ng sang ñu, ta laĭ hơjan lê̆, ia rô, angin pưh pơtlưh sang anŭn, samơ̆ gơ̆ ƀu tlưh ôh yua kơ ngă laih ƀơi pơtâo tơli. Ñu laĭ kơ ƀing ta hmâo pran kơjăp, thâo gưt kơ Khua Yang Adai, ngă tui djŏp bruă hiam klă mơ̆ng Khua Yang. Anŭn yơh, plă lĕ ta hơdip, ta ngă ƀu djơ̆ ôh, ta hmư̆ hiăp Khua Yang samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh. Anŭn yơh, ñu laĭ kơ ta, kar ta pơdơ̆ng sang ƀơi čuah, hơjan lê̆, ia rô, plư̆ pơtlưh sang anŭn, ñu laĭ tlưh hĭ, răm rai prŏng biă. Ñu laĭ kơ ƀing ta ƀu kơjăp ôh amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai samơ̆ ta ƀu ngă tui ôh. Ñu laĭ kơ ƀing ta lu đơi tơlơi ta pơmĭn ta atan hrup tơlơi ta hơdip ƀu ngă tui ôh hiăp Khua Yang Adai. Anŭn anai jing hĭ ta rơdu amăng tơlơi hơdip ta, ñu laĭ ta ngă bruă gơ̆t ñu ƀu jing ôh. Samơ̆ hlơi tui gưt hiăp Khua Yang Adai, amra ngă djơ̆ soh hrup ta hơdip tui abih tih mơ̆ng kơdrưh Khua Yang Adai. Rơkâo Ama Khua Yêsu iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing ta, kiăng kơ hmâo pran jua hur har, thâo gưt kơjăp, thâo hơdip ngă tui, hăng thâo djă pioh dŭm tơlơi Khua Yang Adai pơtăn. Anŭn yơh tơlơi hiam kơ ƀing ta. Rơkâo Mĕ Maria, Ama Yôsep Yang, rơkâo Ih gum iâu laĭ brơi mơ̆n. Đah hmâo pran jua hơdip tơpă, ngă bruă hiam Khua Yang Adai, hơdip thâo djă dŭm bruă Khua Yang pơtăn, Adai pơtăn anŭn. Bơni kơ Ama Adai.